Yaꞈ nyi 5 ha pa 10 nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, Hkriꞈ htaꞈ shuˍ ve teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Liꞈ hpu taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 17. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ te ve hk'e nawˬ hui htawˇ te-oˆ. Ngaˬ htaꞈ hiˉ yuˬ leh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi-oˆ. Dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, shu taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh hiˉ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, nuˇ nehˬ ve, nyi ma daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Leh cuˇ yiˍ cawˬ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve leh daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw yoˬ. Chi hk'e ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tcuh ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e ve chaw hpehꞈ gaˇ laˇ? Chi hk'e law k'o, co ha hpawˇ lo nawˬ leuˉ leh k'awꞈ coˇ caˇ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ yuˬ baˬ tcuh leh, a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ tcuh piˇ loˬ. Caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma vaiˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha gu laˇ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo peˬ pa ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ te laˇ g'a ve yoˬ.